A continuación, Sonidos de la Tierra. El siguiente programa es familiar. No contiene escenas de sexo ni de violencia. Los menores deben estar acompañados de un adulto responsable. Hola, bienvenidos a su programa Los Sonidos de la Tierra. El día de hoy estamos muy contentos, estoy en compañía de Alejo y esta vez estamos en la nueva sede de la Corporación Cultural Nibram, lo que nos permite hablar de una segunda temporada del programa y reconocer que hace un año, por esta época más o menos, estaba gestando esa propuesta para compartirla con cada uno de ustedes. Tenemos algunos arreglos en el formato, algunos arreglos en la locación y pues entonces vamos a ver en qué consiste cada una de las secciones y cuáles son las transformaciones que han tenido. Alejo, ¿cómo estás? Así es, Mariana, un saludo a toda la comunidad del Carmen de Viboral y a las personas que nos han acompañado en este programa Los Sonidos de la Tierra. Es una alegría ya hoy estarles hablando desde este nuevo lugar que será la Casa de los Sonidos de la Tierra, y justamente como parte de esas transformaciones del programa vamos a conocer una de estas secciones en Los Sonidos de la Tierra, la trivia. ¿Saben ustedes en qué año se formaliza la Corporación Cultural Nibram? A. En el 2005, B. En el 2013, C. En el 2016. Tienen 5 segundos para dar con la respuesta correcta. No es posible vivir de esta manera, ni de la otra y a decir. Bueno, la respuesta correcta es la B, 2013. Regresamos a una de nuestras nuevas secciones, que es la trivia, y es creada con el ánimo de que tanto ustedes como nosotros logremos como identificar algunas respuestas, algunos datos curiosos del tema del día. Para hoy estamos entonces preguntando si sabemos cuál es la fecha de creación de la Corporación Cultural Nibram, y como la corporación, Alejo, es nuestra razón de ser, de existir y de compartir con la gente, ¿qué tal si les contamos un poquito de qué se va a hacer este año en la corporación y en esta nueva sede como tal? Sí, bueno, contarles a la comunidad del Carmen de Viboral y de todo el oriente que nos ve en Los Sonidos de la Tierra, que justamente este año, como parte de ese proceso cultural que la corporación viene desarrollando ya desde hace 10 años, iniciamos este año con una nueva sede ubicada acá en el Carmen de Viboral, una nueva sede que nos ha permitido, por un lado, fortalecer lo que es la Escuela de Música Alfarería de Sonidos, darle continuidad a este proyecto de Los Sonidos de la Tierra y de igual forma seguir alimentando todo el trabajo creativo de la Corporación Cultural Nibram. De igual forma les contamos a la comunidad que es un espacio que justamente busca generar alternativas culturales para toda la comunidad, generar un espacio alrededor de la música, de la formación, la proyección, y que esperamos pues que sea un espacio para que la comunidad se apropie y para que encuentre una manera de disfrutar, de apreciar y de conocer la música. También pues como parte de este trabajo de la sede hay un espacio que se viene trabajando desde la gastronomía local como parte también de esta apertura de articulación como de la música. Entonces invitamos a la comunidad para que conozca y se apropie justamente de este espacio. Es muy recomendadísima la comida, muy buena, y el espacio también es muy acogedor, en serio que nos hace sentir como en casa, que es una de las ideas también que tiene la corporación, y como nos importa tanto, nos interesa tanto que ustedes participen y sea un espacio de visibilización, hemos creado una sección también que se llama La Voz del Pueblo. En La Voz del Pueblo ustedes tienen la palabra, así que vamos a ver en qué consiste. Esta sección, La Voz del Pueblo, tiene como objetivo el permitir que este programa, Los Sonidos de la Tierra, sea un espacio de participación activa para la comunidad, en el que precisamente sea la gente, nuestra comunidad, nuestro municipio y la región la que exprese sus opiniones, sus ideas, percepciones e incluso imaginarios acerca de los temas a tratar. Como corporación, nos es significativo el hecho de que la gente exponga sus puntos de vista y de que juntos construyamos, a partir de las percepciones, la significación de los sonidos, las geografías, las historias y las temáticas. Un saludo para todos los televidentes de Viboral Televisión y de nuestro programa Los Sonidos de la Tierra. Mi nombre es Julián David Trujillo Moreno, compositor y tenor en formación de la Universidad de Antioquia. Estoy a cargo en la corporación
y en la Escuela Alfarería de Sonidos de coordinar como la parte de la Escuela de Música, además de dar el taller de teoría. Bueno, este año en nuestra sección Alfarería de Sonidos vamos a tratar de seguir abordando el tema de la música y tratar de dándolo a conocer a todos de la mejor manera. Vamos a estar abordando distintos compositores que han sido importantes en la historia de la música. Además vamos a estar resaltando la importancia de cada uno de los instrumentos musicales que existen, dando como una información de su organología, y además vamos a tener algunos intérpretes como dándonos una muestra de lo que es el instrumento y sus maneras de abordar. Como profesor, yo creo que lo primero es tratar de generar como esa iniciativa y esa pasión por la música, tratar de despertarles con el oficio que nosotros hacemos, un ejemplo más para que ellos puedan tener un referente de vida para los caminos que ellos elijan y para el camino de la música, si así lo deciden seguir. Además de aportar como un sendero que nosotros ya hemos transitado y digamos que un camino que ya hemos ido limpiando para que los estudiantes que llegan puedan transitar por él de una manera más fácil y más precisa. Bueno, regresamos de esta sección que para muchos ya es muy familiar, ¿cierto? Alfarería de Sonidos, solo que ahorita como con unos cambios o algunas transformaciones de manera de que tanto los estudiantes como los profesores puedan visibilizar cada uno de sus procesos, de sus opiniones, de sus aprendizajes. Y hay algo muy representativo, Alejo, en este programa que hablamos ya de la corporación y de la sede y toda la cosa, y es que este año, este 2016 para Nibran es muy significativo, y el 6 de febrero fue una fecha muy especial en la que en esta misma sala se realizó la inauguración de la corporación, de la sede como tal, y contamos con la compañía de muchos amigos músicos. Así es, parte de este trabajo cultural desde la corporación justamente es articular diferentes procesos musicales de la región, y tuvimos un espacio y un encuentro con diferentes músicos el pasado 6 de febrero. Entonces queremos hoy, como parte de la sección Territorio Sonoro, compartirles justamente lo que sucedió, los grupos que nos acompañaron, los poetas que nos acompañaron, y esperamos que disfruten así de todas estas músicas que iniciaron este camino en la sede de la Corporación Cultural, en la sección Territorio Sonoro, sonando desde lo local y lo regional. Si supieras lo difícil de tu ausencia, lo difícil que es vivir si tú no estás, recontar los minutos y las horas sin saber qué te sucede y a dónde vas. Me hace falta tu sonrisa encantadora y el sabor ese que tienes al besar. Y si supieras lo difícil de tu ausencia, no volvieras a faltarme nunca más. Si supieras lo difícil de tu ausencia, lo difícil que es vivir si tú no estás, recontar los minutos y las horas sin saber qué te sucede y a dónde vas. Me hace falta tu sonrisa encantadora y el sabor ese que tienes al besar. Y si supieras lo difícil de tu ausencia, no volvieras a faltarme
Testamento de José Dávalos. Ya mis letras dieron brillo a los hombres de este tiempo, encontré la fórmula perfecta, las medidas del alma. Acorté los pasos entre el amor y el odio, festejé la armonía de la poesía y resoné entre los llantos de la tierra. Fui feliz entre las noches altas y las heladas montañas. Fui feliz en la penumbra de los bares, donde bebía la cerveza como si absorbiera el alma de la mujer amada. Lo dejé todo en la tinta, lo vivido y lo soñado. Y el cansancio de llevar las alas ardiendo como un falso ícaro, de tener mi boca llena de espuma, de dar mi voz a seres cristalinos, cuando el corazón latía entre las llamas del infierno. Sí, la poesía nace cuando el hombre se divide. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Beso yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida y apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. En tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otra igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. De Nicolás Buenaventura, el hijo de Enrique Buenaventura, pues un magnífico teatrero y que transformó ese arte en Colombia, traigo un fragmento de este texto que se llama A Contracuento. Tradición. 1. Cada vez que aparecía en el cielo la nube negra de la tormenta que amenazaba con acabar el caserío, un consejo de ancianos iba a un lugar preciso en el bosque, encendían un pequeño fuego y levantaban a los cielos una hermosa plegaria. La amenaza desaparecía y las nubes se dispersaban. 2. Tiempos más tarde, las nubes negras aparecieron sobre la aldea.
Un grupo de adultos fue al lugar preciso en el bosque, encendieron el pequeño fuego y, levantando a los cielos la mirada, dijeron: no conocemos la plegaria, pero hemos llegado al lugar y hemos encendido el fuego. Eso debería bastar. Y eso bastó, porque las nubes se deshicieron. 3. Años después, las nubes negras gravitaron sobre el pueblo. Un grupo de hombres y mujeres fue al lugar preciso en el bosque, mirándose los unos a los otros, dijeron: no conocemos la plegaria y no sabemos encender el fuego, pero hemos llegado al lugar. Ojalá sea suficiente. Y fue suficiente porque las sombras desaparecieron. 4. Recientemente las nubes negras oscurecieron el cielo sobre la ciudad. En una plaza un joven se tomó la cabeza y dijo: no conozco la plegaria, no sé encender el fuego y he olvidado cómo se llega al lugar. Pero conozco la historia, tal vez sirva. La prueba de que la historia sirvió es que todavía las sombras no han devorado el mundo.
cantemos juntos y tal vez volemos juntos. Ya puedes romper el tejido del miedo que te envolvió. Ya eres una mariposa que se volvió sueño sin fin. Ya puedes romper el tejido del miedo que te envolvió. Ya eres una mariposa que se volvió sueño sin fin. Y dicen que nada en el mundo los podrá detener. Con sus mentiras y engaños solitos van a caer. No se dan cuenta que el pueblo ya no les quiere creer. Pensando en la salvación, en el fuego van a arder. Y dicen que nada en el mundo los podrá detener. Con sus mentiras y engaños solitos van a caer. No se dan cuenta que el pueblo ya no les quiere creer. Pensando en la salvación, en el fuego van a arder. Y desde tiempos pasados siempre quisieron ganar, engañando al hermano, prometiendo bienestar, cuando ni en sus mismas casas las cosas claras están. Si creen que en cuerpo y alma siempre perdurarán, están equivocados. El día les llegará cuando del cielo baje un rayo y los parta a la mitad. Es la misión del guerrero por siempre solo cantar, denunciando al embustero que nos quiere intimidar con sus engaños, con sus mentiras, con sus atracos, con sus manos asesinas. Nada en el mundo los podrá detener. Con sus mentiras y engaños solitos van a caer. No se dan cuenta que el pueblo ya no les quiere creer. Pensando en la salvación, en el fuego van a arder. Y dicen que nada en el mundo los podrá detener. Con sus mentiras y engaños solitos van a caer. Bueno, Los Sonidos de la Tierra quiere dar unos agradecimientos muy especiales, iniciando con el Café de las Historias, quien fue la sede de toda la primera temporada del programa. También agradecemos a Hojarasca Cultura Orgánica, quienes también pudieron fortalecer todo el proceso de la Escuela de Formación Musical de Nibram. De igual forma agradecemos a Carmelina, Centro Cultural y Recreativo, quienes vienen también haciéndose partícipes de Los Sonidos de la Tierra. A todos ustedes por acompañarnos y por participar activamente de este programa. A Vibral Televisión por este espacio y por generar esta articulación de la música con la comunidad, y esperamos pues que sigan disfrutando. Recuerden que nos pueden escribir en nuestras redes sociales, nibranmusicadelmundo@gmail.com, al blogspot Nibran Música del Mundo, y también pueden estar acercándose a nuestra sede de la Corporación Cultural Nibran para que sigamos compartiendo y sigamos construyendo los sonidos de la tierra. Bueno, sí, unos agradecimientos sinceros a cada uno de ustedes que se sintonizan con nosotros. Seguimos en el mismo horario, los miércoles a las 6:30, con repetición los domingos a las 2 de la tarde. Y nada, hoy nos despedimos felices, contentos desde acá, de la nueva sede de la Corporación Cultural Nibram. Y nos vemos en el próximo programa de acá, Los Sonidos de la Tierra, habitando el mundo a través del sonido. Chao.